أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан салам хир цунна, Дала халкъе дин кхайкхо ваьш, элчан ваьш, Делан элчан Мухьаммад пайхамар. Делан элчанах хӀоттавелла шайн устазан Ӏовдина вигина. Делан элчанах хӀиттина, элчанал тӀаьхьа баьхкина хир болу цӀена шайхал долуш ваша, ойла, массарна. Делан элчанах ваша шайн устазан Ӏовдина карахула дуьнен чу тӀехӀиттина. Фатима, дегехьара, ненехьара, хӀорш варисаш, жимачунна, воккхачунна кхана бала кхача. Делан дуьхьа Жунайдна а белин вай, Ӏузайрина а белин вай, Хьасанна а белин вай, ТутӀина а белин вай, Ӏимранна а белин вай, Эмина а белин вай, Хьусайнна а белин вай, Халидна а белин вай. Вешан устазийн дайша, наноша, вежарийн, йижарийн цӀийнан ахӀлуш. Вешан массерийн дайша, наноша, вежарийн цӀийнан ахӀлуш. ДӀа мехкарчу, кху мехкарчу вешан кешнийн ахӀлуш. Делан дин гӀо деш долу, Делан эла долуш Артурна а белин. Делилина МуӀазна а белин. Веза хила волу Дела, тхан эшнарг меттахӀоттабай, меттахӀоттарг кхочушбай, кхочушхиларг къобалбай, мулкехь, даржехь тоба баккхийта, цаьрга масаге даккха. Веза Дела, хьайгара къинхетаме, хьайгара шафаӀате, устазаш пайде, дикане, шовкъ беркате марзоне. Хьалха дилла дахар уьш кхачийна. Веза Дела, сарна а гечделахь, тхуна а гечделахь, Году, году. Мовлид. Амин. Амин, я Рабби. Амин. Амин. Фатиха. Бисмиллах. Хан суьйре ладогӀа, хан суьйре таса схьадогӀур ду шу. Аса йо дора. ХӀинца вай ламаз дийр ду. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا Юй? Милый. Сица латаьрна чуьйра шуьйра мицка сица хьал дера нахарго. А? Валла, Ильяс ва. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дела шен дуьхьа и падам дагахь вай дина зугар дар мел. ЛадоьгӀучо ладогӀар мел, дика ойла йинчо ойла яр мел. Делера салам-салават хуьлда цунна, Дала халкъе бакъонца дин кхайкха ваийтина волуш волчу Делан элчанна Мухьаммад пайхамарна. Цул тӀаьхьа цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна мел. Делан элчанна хиттар баьхкина вешан устазашна Ӏавдина а, Велина а мел. Делан элчанна вайн устазна юкъахь болу эвлаяаш, шайх, тӀарикъат дерш массарна а мел. Делан элчанна вешан устаз карах хассатан оцу падаман сина дера цунна беле вай. Ушина а беле вай. Дела хьо вахе, дуьнен чу эхарт бахана болчу кегий, баккхий кхеран эхарт ахча дегахо лерина йолу царна беле вай. Делан нах Ӏавдин, Делан нанна Ӏавдин белла сен цӀийнан ахча беле вай. Делан нах вешан массеран дайшна, наношна, вазешна, йижаршна доьзалш беле вай. И дӀа махка долчу кху махка бусалбанийн кешнийн ахчанаш беле вай. Делан элчанна вешан устазашна хила бала луъучу метте дӀакхачо, дӀабала церан лаамаш дӀабеле вай. Веза Дела, воккхун Дела, тхан эшшара меттахӀотта бай, меттахӀоттар кхочуш бай, цунах мел бай и мел, цу падаме церан синаш дӀакхача. Веза Дела, воккхун Дела, царна а гечде. Веза Дела, воккхун Дела, тхуна а гечде. Везан Дела, воккхун Дела, Мухьаммад умматна гечде. Везан Дела, воккхун Дела, бакъонца гӀоле харцо йохае Мухьаммад пайхамар. Везан Дела, воккхун Дела, тхуна вовшийн дезаралла, вовшийн дашаралла. Амин. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Вай ламаз дийр ду, маттал хӀорчу ца тойн, ца шиъ шен ду йо. Дилани, Акбадан делчхьана дуьйна дуьйна, дегӀан ду ю, даа, Ӏайюш ду шу. Чири яр вайн дуьйна. Аккха, деречи ша устазрес, массарна а дуьйна. Куда ца йиш я дуьйна. Хин ладогӀа. Хин ло ели дина, куда хин ладогӀа. Инсан тан. Инсан тан ладогӀа. Вай марха а долуш, асих дӀадер лиъна а дуьйхьун, кхойкхуш ю, вала а де, кхо етташ ма дац дуьйхьун, а делли ма.